hata ni na matua na mandokkon, asa eme ni Sitamba Tua inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silean tua. Saluhutna ma hamu diparorot. Emma tutu. Songon i ma di horong i. Boi do bahasa Batak ate. Ini adalah pernikahan adalah momentum yang sangat indah. Ya. Kata pendeta, berkeluarga tidak bisa dipisahkan manusia, terkecuali dipisahkan maut. Ya. Jadi itu pinta kami, itu doa kami. Semoga Roni dan boru kami, sisada-sada boru hita ate. Boru kami menjadilah keluarga berbahagia. Si Bobi, Bobi, sorry. Keluarga yang berbahagia, keluarga panjang umur ya. Ingkon barita na uli, barita na denggan ma sian hamu na dua. Dainang da, boru Sinaga. On ma hami angka mardongan sahuta. Da? Jadi, adong hata ni na matua mandokkon, dangka ni simargalagala inna pansangkitan ni si Sakeus. Manang tu dia pe tong hamu na dua mangalangka. Sai tongtong ma hamu dirapoti Tuhan Jesus. Emma tutu, raja dongan sahuta. Sian dos ni rohanta, sian dos ni tahita di anggaran rumah tanggata. Adong do diboan hami dison songon sanggaran dasarta, songon i nang tumpak, songon dalan nami mangurupi di damang dainang. Molo tung so sadia pe amang inang, uli las ma rohamuna. Sai dohonon ma songon hata ni na matua i. Bagot do anggo na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hamu suhut paranak na manjalo. Tu gabena, tu tambana ma hami sian dongan sahutamuna, STM Rim di Tahi. Emma tutu.